балха ваха дерг ворхӀ дӀайиллича, чу вогӀуш, и чу велча цецваьлла, хьо лаа вуй ваша шега аьлча, и хӀума, иштта Аслан боху хӀума, ша воккха хиларе терра, иштта тайпана а волу дела. Ша и ган ма лаьара, ма зулам ду-кх, ма бехбелла Ӏам тӀе. ТӀедилла хи дац, и дӀабахийта, и Ӏам дӀабахийта даьккхина харш дац, тӀе муха кхочур вара аьлча. И метташехь и кхара дог дац, хьо метта чохь аьлла, хаьхкина вагӀан, хӀетахь, и лаьцна дийна волу хан ю и. ХӀетахь резиденце вогӀуш, вовшах ветта дегӀ дац цуьнан, хьо чу вагӀара аьлла, хьо дӀавоьдучехь балха тӀе чу лугӀур вара аьлча Ӏуьйранна, ист доцучу хенахь ша со и волчу вахча, вогӀур ву ша аьлла, Аслана аьлла, церан къамел хезна суна, и къамел шуна довзийта лаьа суна, тӀаккха и делла жоп Ахьмад-Хьаьжин, цуьнца дерзор ду ас къамел дахдаран бехк ма биллалаш суна. Чу а веана, чайн така а молуш, иза МагӀарби-Хьаьжин хьалха охьахиъча, МагӀарби-Хьаьжас элира цуьнга: «Делахь, и ваххабонаш, цо бан иштта олуш ца хеза суна, Ӏелам стаг, ваххабисташ аьлла цо, ваххабонаш, Къуръан чохь ма вон буьйцу, ма доккха зулам догӀу вайн царах, кӀант. Хьо гӀорасиз валахь, Россин пачхьалкх онда ницкъ бу хьуна. ДӀаьндарго сацчочуьра, совца бехьа уьш, ма зулам ду цара чу дохьуш. Хьо гӀорасиз вахь, цаьрга гӀо дехе, эхь дац хьуна». Уьш чу ма бахкийта, МагӀарби-Хьаьжас алара, Делан цхьаъ лар санна баа ду. Шек дӀа ма вала, ваша. Цхьаьллиг цхьа инарло чу ваьхьар вац, ас озийна корта хьабоккхур бу аьлла жоп делира аса. АхӀа, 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 аьлла, велха а хӀоьттина, дӀавало, дӀавало аьлла, араваьлча, ша машена тӀехуучу хенахь, иштта аьлла соьга цхьа а хьаьжна, ахь валийна хир ву аьлча, Деле доьссина дешан ца валийна, ас ахь валийна, со-м сийсара меттан гӀалахь сеца, и шен сагатделла Ӏуьйранна хьавеанера, и дӀавахара цуьнан дог доьхна, суна тахана санна дагадогӀу. Суна тахана тӀедеана дерг и 91-й годера 94-й год кхаччалц, и тӀом чу баллалц, вай махкахь Ӏехабеллачу наха шина лагере декъа а делла, лелийнарг дика дагадогӀу. Суна цул тӀаьхьа и тӀом чекхбалле, март баттахь Ахьмад-Хьаьжи, Рамзан Ведана веана дагадогӀу. Эзденахь, март баттахь муфти дӀахӀотто къоман дог лозуш ца хилча, кийрахь дог ца хилча, къонах ца хилча, стаг вогӀур вацара. Рамзан бохуш веданхо вара цигахь кечвина, шарӀ суд деш вахьабекке гӀажмаш етташ. И хӀоттийна ваьлла моьттуш Ӏаш, хӀетахьле инарлаш бара. Басаевский кандидатура яра. И дӀахӀотто валийна и волуш хьалавеача, къамел дина, мотоцикл хьалавеана дагадогӀу суна шиъ цига, мотоцикла. Жохарна Шамил ца везаре дукха нахана хууш ду, соьга хаьттира. Имаевна, оцу Шамилна, Яндарбиевна и Рамзан мегаш ву, Ахьмад-Хьаьжас и хьалула юьртара ву бо, со хӀетахь первый вице-премьер ву, соьл лакхара стаг хӀетахь ван вац. Со хьаькамалла, тӀаккха моллалла галдаьчча кхаьчча соьга Ахьмад-Хьаьжига хӀетахь иштта дерш. Сан цуьнан тоьшалла догӀу, и Рамзан мох баьлчи, шарахь зудехь волуш, вахьа эхь дац, хаза поп санна волуш вара, и хӀоттаве аьлча, Делан цхьаъ лар санна бакъдолуш соьга хетча, и хӀоттор вара аьлла, и сан бакъ далар Делан цхьаъ лар санна бакъ ду. Бисмиллахир-рахманир-рахим аьлла, кхеташо йина, указ дӀаделлачу хенахь, Рамзан декъал вина шинца дийна бу, Рамзан ша хӀоттийна моьттуш вара. Бакъ ду, Аслан шарӀ суде веллачу хенахь, суна Рамзан веара, Ӏин тӀера вала шена, тахана муфти ца хилийча, ухалуьйтур дара аьлла. Иза вахарх хӀинца ваза ву. Эццахь дӀавахана волу, низ шарӀ герга Жохари низамехь а волуш, Жохарин цхьана а кепара ямарт а воцуш, Жохар некъа тӀехь а волуш, бакъонан некъа тӀехь, шен заман том бара аьлла, яздина ду шуна, шайн дагалецамаш тӀехь, оьшшина вай газетахь гайта йиш ю шуна, Ахьмад-Хьаьжа, Жохарин мах хадочарна. ШарӀ герга цуьнан низамехь цуьнан муфти ву и, и дӀаваьллачул тӀаьхьа Аслани муфти ву и, вайн махкана зулам дахьаш чу баьхкина болу и ваххабисташ, и ваххабонаш, бале бовллалца, цкъеллиг цкъа ямартлонна, тешнабехкана цо гӀурт ца яьккхина аьлла, дан тоьшалла долуш ву со. Со цуьнца цхьаьний чекхваьлла а ву, дийца уьш шорта ду, но сан тахана дехар цхьаъ ду. Нагахь санна вайна юха а вай къоман бале лаца ца лаахь, вай халкъана, махкана зулам даца ца лаахь. И керста нах-м тахана хийцабелла бац шуна, шаьш ма-барра бу шуна. 18-гӀа бӀешарий, 19-гӀа бӀешарий, 20-гӀа бӀешарехь вайна тӀехь ницкъаш беш, зуламаш деш лелла болчу дай кӀентий-кӀентий бу шуна, Ермолов шина хӀинца Ӏаш ю шуна, Жириновскаяра дин бу шуна. Дала веза кхоьллинчу Дала дийна долуш дала ма лойла вай. Баркалла, Дела реза хуьлда, Лом-Эла. Цхьа ма ала, Рамзан Ахматович. Вай тховса юха а бакъдерг дийца гулделла делахь, суна хьахетарехь, хӀинца вистхилла волчу Алсутанов Лом-Эла санна, кӀайниг кӀай ду, аьрзниг аьрза ду аьлла, вай къаста а деш дуьйцуш ца хилахь, вайн цунах бакъдерг хир дац шуна, Дала мукъ лахь, вайн цунах бакъдерг хир ду. Суна кхин цхьа хӀума дӀахаийта лаьа вай телехьовсархошна а, вай хӀинца хӀокху чохь болчарна а, вай хьаоьхуш СМС-сообщенеш ю, хӀорш чӀогӀа дуккха а хьаяьккхина, телехьовсархошна юха дагадоуьйту аса, сообщени яийта мегар ду шуна, английски маттахь ZOV 4647. Номер цуьнан хьаяийча, сообщениш хьайогӀур ю. ХӀокху тӀе хьаяхкина цхьацца сообщениш ю, цхьаерш йовзийти вай? Махьмад, ши дош йовзийти вай, да, Махьмад Исхаев догӀана. Тхан да, догӀана, вай муфти волчу веана вара Махьмад, цундела догӀана, вай хаттар догӀана, и кхечу тӀера далле догӀана, и цайна. Цо хӀун къамел хилар, цо муха элар, моццал къоман пайда лоьхуш вара, моццал къоман догӀана зулам лоьхуш вара. Махьмад Исхаев министр обороны вара, командующий национальной гвардии вара, дивизионный генерал вара догӀана. И волчу вочу догӀана. Ицу хенахь муха дара, хьал муха дара, Ахьмад-Хьаьжа боху муха хийтара хьуна? ХӀинца муха нисделла догӀана, аьлла догӀана, Махьмад догӀана. Тхо Масхадовс тӀекхайкхара, Далханна, со, кхинца кхоалгӀаниг мила вара дага ца догӀу суна, кхоъ вара тхо. Иштта Ахьмад-Хьаьжа волчу гӀой. ТӀаккха тахана иза цхьана агӀор оьрсашна тӀе а тайна, вайн гӀуллакх галдоккхуш ву. ТӀаккха цкъа а вайн юкъахь хилла хӀума дац и, муфти иштта оцу агӀор валар. ТӀаккха ваха а гӀой, хьан тайпана а ву и, тӀаккха даиман цунна хьалхаваьлла, цуьнан хьалхара дош олуш ву хьо, шуьша гергара ву, тӀаккха хӀара Далхан хӀара а эций ваха а гӀой цуьнга вистхила. ТӀаккха тхо даха а дахара, тӀаккха чохь цхьана къамел хилар тхан, ас президенто ма-бохху ала а элира, делахь, суна кхано цхьа хӀара тӀом чекхбаьллачул тӀаьхьа юха хьо кӀелхьарваккхалур вац, хӀунда аьлча дуккха а яккхий акулаш ю, хӀинца и тӀом чекхбаьллачул тӀаьхьа дуьхьал евр йолуш. А тӀом чекхберг хилар, вай толар, иза цхьа а шеко яц, цундела хьо тахана тхойшинций дӀа а веана, президенто бохург дан деза ахь, ахь гӀазот кхайкхо деза, тӀаккха ахь хьайна тӀехь долу декхарш кхочушдан деза аьлла, сайгахьа ма-аллара, аса Ахьмад-Хьаже дӀадийцина, Дала гечдойла. ТӀаккха соьца веанчу Далхана цаьрша ма дӀадийци. Но цо оцу чохь, бакъдерг аьлча, тхоьга аьллара, кхин оха къамел дан ца оьшуш, кхин оха и кхето гӀерта ца оьшуш, дош дерг ма-дарра схьаэлира. ТӀаккха цо суна дуккха хьалха хилла хӀуманаш, кицанаш далийра, кицанаш бохург хӀун ду, оха и пачхьалкх кхолла хьийзочу хенахь, тхуна юккъехь нисделла хӀуманаш, тӀаккха тхоьх йолу харцонаш, именно хӀинца тхо командехь дисинчарах, тӀаккха оха кхин дӀа хьуна долчарах. ТӀаккха уьш Лом-Ӏелас хӀинца йийцина йолу харцонаш яра, тӀаккха Дагестан чу баханчу хенахь. ХӀетахь оха ца йина дуьхьало яра президенто, хӀетахь хилча. ТӀаккха министр обороны велахь аса, тӀаккха тхаьш дан дезаш дерг оха ца дара, тӀаккха вай хӀинца хӀун а дичи, цо цхьа хӀума элира хӀетахь. Мегар ду, Мухьаммад, ша цхьа хаттар ло хьоьга аьлла. ХӀа, вай толам боккху, вай дуьхьал хӀиттина лета, например, вай толам баьккхи. Цул тӀаьхьа хӀун сурт хӀутту хьуна вайна дуьхьал аьлла. Вайн къоман тӀехь, вай баьккхинчу толам тӀехь кхин дӀа вай хьуш болчу некъа хӀун сурт хӀутту хьуна аьлла. ТӀаккха сан цунна дала ответ ца хилар. ТӀаккха вай биснарш и вешна дуьхьал бер-берш байа а байина, вешан паччахь, тӀаккха ахь хьалхе хӀунда ца байира уьш, элира цо соьга. ХӀетахь байа атта дара хьуна уьш. А хӀинца толам баьккхинчу хенахь, хьо хир вац хьуна, кхин хир вац хьуна, а хӀетахь байа безаш бара, и хир дац хьуна. ХӀара тахана ахь болош тӀом бац хьуна хӀара, я Аслан болош тӀом бац хьуна. Ну, хьан карах, Аслан карах болабойтуш тӀом бу хьуна хӀара. ХӀара гаьннара хьан тӀом бу хьуна, хӀара заказ ю хьуна. Заказан хьалха бевлларш хӀоруш, хӀоруш, хӀоруш бу хьуна аьлла, цо ма-дарра дийцира. Уьш, ну, и цӀераш яхча берриш белла бу-кх уьш, оцу юкъахь Басаев вара, Валанза Удугов вара, Яндарбиев вара, берриш бара-кх уьш. Юха тхо эццехь цо дийцинчунна, бакъдерг аьлча, ну, муха делахь, вайн президенто аьлла ду иза, хьан ван везара аьлла, иштта и аьлла, тхо дӀасадахара. ТӀаккха суна оцу тӀе дополнительно цхьа хӀума ала лаьара. ХӀетахь хӀинца Лом-Ӏелас, Лом-Ӏела вара яра? Бай-Ӏела. Тхан хиллачу муфтес хӀинца цо чохь элира, ша 97-й годехь дуьйна дуьхьал вара. 98-й дара, ну, ала 97-й элира ахь, ну, хьайн дагахь и хиллар ду. ХӀа? Оцу 98-й годехь хӀетахь Ахьмад-Хьаьжа Асланна уллехь вара. ТӀаккха хӀетахь цо шех кхеташ болу нах хӀетахь цо шена улле ийзош бара. ТӀаккха нагахь санна Аслан дуьхьал хиллехь, оцу Ахьмад-Хьаьжина, Дала гӀазот къобал дойла цуьнан, цунна улле а хӀоьттина, Цхьа агӀо дӀалаца агӀо яра. Даже